Багаев Артём. С явным преимуществом победу одержал Вадим Дубинный, Нукутский район.